pa Central Hospital. Mdipiti wa galimoto ndumene ukufika pano pa zipata za pa Domasi Hospital. Ukaona mpanda suti watha koma ananena ndona kuti sutadikira mpandawo koma zochitika ngati ndimene ziyambike pa 31 July pano kuti anthu athobwera kulandira pa discipline, athobwera kulandira la thandizo losiyana-siyana, matenda osiyana-siyana. Tili kuno kuzomba, tili muno pa Domasi Hospital, chipata chimene chanena kuti chidamba zaka zambiri zapitazo, koma nzosangalatsa kuti lero kapena kuti pa 31 July pano akhala kutsegulira. Pano ndakamba kale kuti pali akuluakulu osiyana-siyana, Vice President wa dziko lino alipo pano Dr. Michael Usi, komanso nduna za boma, maso ndi akuluakulu ena ndithu amene afuna achingamire mtsogoleri wa dziko lino alipo panonso, kufuna kuti akhale nawo limodzi komanso kuti ayendere ntchito imene ichitike pano pa Domasi Hospital kuno boma la Zomba. Amene mukutsatira pa wireless yathu ya MBC Radio 1, komanso tikudziwa kuti palinso anzathu ena amene mukutitsatira kuchokera m'madera osiyana-siyana kudzeranso ma community radio stations amene tinapanga nawo ubale ife nda MBC ndinu kaya muli ku Rumbi, kaya muli ku Mlowe, kaya muli ku Mangochi, kaya muli ku Likoma, kaya muli ku Nchinji, kaya boma nena lilonse imene lino kuno Malawi. Ife tinapanga nawo ubale ndi mawayilesi ngati amenewo ku Chikwawa uku Chivomerezi, ma stations osiyana-siyana amene akulutsa mawu. Ife tikumapezeka kuti tikumvekanso mawayilesi ngati amenewo. Nde ngati mukuti tsatira tikuni kuti uno ku MBC ndipo tili pano pa Domasi Hospital, chipatala cha boma la Zomba, chimene chilinso ndi ma facilities ambirimbiri kapena kuti chili ndi zochitika zambiri zimene chimakhala chikutumikira anthu madera osiyana-siyana. Mafumu abwera pano amene achokera dera lino, nawonso ali pa mzera wopereka moni komanso wopereka malonje, komanso ndikuonanso amene akumanga ma contractors titero alipo panonso nawo kuti mwina athe kumfotokozera kuti pano chimene chichitika ndi chakuti. Zonsezi zikuchitika tsiku la lero pa 19 July pamene muno muzomba mtsogoleri wa dziko lino wakhazikikamo ndithu kuti ayendere zitukuko zimene zikukhudza miyoyo ya anthu. Tinali kunsika kuja mama wabu, lero pano tinapitanso ku Kamuzu Stadium, Zomba Stadium. Kenaka pano tili kuno ku Domasi Hospital, kumene tikuonanso zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika pano pabwalo, komanso pakhale kumfotokozera mtsogoleri wa dziko lino zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika nthawi zonse. Pakhala pali project yotereyi pamakhala ndondomeko imene pamakhala ngati board placard imene amakhala kufotokozera akuluakulu amenewo za zimene zikuchitika. Welcome to the site for Domasi Community Hospital. Thank you. Your Excellencies, the Buildings Department are project managers for this project on behalf of Ministry of Health to take care of the technical construction elements. And we have hired contractors for the construction. And this is one of the rarest sites where we have a joint venture of 3 Malawian contractors who have joined forces together who are working here. They are Maone, Union, and Breath Construction. The representatives are around. Yeah, I just met Thank you, Your Excellency. Yeah, so Your Excellency, what we have here is a hospital which is between the slightly lower than the district hospital. We have the OPD and the administration, and we also have departments like X-ray and theater and maternity. And we also have wards, general wards for both for male and female, pediatrics, as well as the isolation ward. So where we are at the moment is this position here, just in front of the OPD, which is behind us. And the extent of the whole hospital takes us down all the way, and part of the project is
Your Excellency, housing. We have housing up there, which is that direction. Housing at the bottom, which is that direction. In total, we intend to have 45 houses. Currently, Your Excellency, we are pushing very hard to finish the project as soon as possible. And the strategy, with advice from Minister of Health, is that the hospital has got to be functional as soon as possible. So as of now, we are working on a strategy to finish the OPD and administration, and at least 10 houses. And this program is slated for, we expect to finish and hand over the keys by the end of this month, so that in August, this center is operational. Your Excellency. As soon as possible, what does that mean? Now you're explaining. Thank you, Your Excellency. We are committed the 31st of July to start our services as an outpatient department. So, as an appreciation, this is work which we are doing. This is a concept of the entrance, and that is actually the construction of the entrance. Yeah, and so far, the progress so far on the housing estates, we have reached that level. And also, we are treating our own waste over here, so we have already finished the oxidation ponds. So as of now, Your Excellencies, the service which is yet to be completed is just connection of power, but the process has already been done. So we really hope that by 31st of July, we'll hand over the keys back to Minister of Health. Thank you, Your Excellency. And on terms of the impact of this, Your Excellencies, allow me to ask the district health officer to explain more on that. Thank you very much, Your Excellencies. Your Excellency, I'm Dr. Anamufunsa, the Director of Health Services for Zomwe District Council. As the Zomwe District Council, we are very excited with the coming in of Domasi Community Hospital. Zomwe is a city district which does not have a district hospital. So it means that all our patients are referred to Zomwe Central Hospital, thereby overwhelming them with the service provision with cases that we would have seen at a hospital like this as Zomwe THO. So we hope that this facility will help to decongest Zomwe Central Hospital, but also help us to provide quality care to the people, as we will reduce time that the people have to move all the way to Zomwe Central Hospital, but also here we can serve them. So as the Honourable Minister had indicated, on 31st July, we are going to open outpatient services. The old hospital is just some 2 kilometers away from here, but it's small and dilapidated. So we are moving with all staff here to start the services. The 10 houses are ready, and already the staff have been allocated there. So I think, Your Excellency, you'll see more as we are moving in to show you inside the hospital. Thank you. Amepata chimenecho kumfotokozera president wa dziko lino za malo ano, koma ananena kuti zambiri muona nokha pamene mukhale mukuyendera malo ano pano pa chipatala chimenechi.